Ya kawan-kawan, kita bertemu lagi pada kali ini pada tanggal 14 hingga 15 Mei ini ada satu rombongan ke Telupit bersama dengan MBJ, Lembaga Pelancongan Sabah, dan Knowledge Mitch berkesempatan untuk menyertai mereka, dan perjalanan ke Telupit mengambil masa dalam lebih kurang 5 jam kalau santai ride, dan seawal jam 4.30 kita telah bertolak dari Kota Kinabalu dan akan berjumpa di Pekanbaru ya. Dan inilah dia dalam pukul 4.30, pukul 5 Knowledge Mitch bersama dengan rakan-rakan bertolak ke Telupit, tetapi ada singgah-singgah lagi, singgah di Ranau, Pekanbaru, ada beberapa tempat untuk kita menjamu selera, dan perancangan terawal adalah breakfast di Hakka Food Center di Ranau. Dan cuaca pada pagi ini sangat bagus. Ada mendung sikit tapi tidak juga hujan. Dan daripada gelap sampailah ke terang seperti ini adalah jalan raya menuju ke Tuaran, dan masih dalam pembaikan untuk menaik taraf jalan ini ke arah Pan Borneo Standard. Begitu. Jadi ada lebih kurang 30 orang yang menyertai rombongan ini, terdiri daripada kaki tangan Lembaga Pelancongan Sabah yang komited untuk membantu ataupun menjalankan corporate social responsibility dan juga tree planting bersama dengan Jabatan Hutan Daerah Telupit, dan akan melawat beberapa tempat, dan kita akan lihat sendiri. Jom Knowledge Mitch bawa anda untuk virtual tour lawatan ini. Memang adventure, memang seronok, dan apalagi dapat mengeratkan tali silaturahim di antara kaki tangan Lembaga Pelancongan Sabah. Terima kasih kepada MBJ yang diketuai oleh Gundahing Roni, dan juga Dexter, Roni, Azi, Kai, Lydia, siapa lagi yang belum disebut, dan Diana, Presiden MBJ ya. Dan semua kaki tangan ataupun staf Lembaga Pelancongan Sabah yang bertanggungjawab ataupun MBJ team Lembaga Pelancongan Sabah kerana menjemput ataupun memberi peluang kepada Knowledge Mitch untuk menyertai mereka dan melihat sendiri kegiatan MBJ yang awesome. Bravo to MBJ. Saya Knowledge Mitch amat bangga dengan kegiatan ini, kerana bukan saja kita dapat membantu komuniti luar bandar, tetapi juga memberikan satu insight kepada kaki tangan untuk melihat bagaimana keadaan luar bandar ini. Mungkin ada yang pertama kali mengikuti rombongan MBJ ini ke kawasan Ulu Ansuan, SK Ulu Ansuan, yang sangat-sangatlah memerlukan in dire needs of assistance lah ya, terutamanya dari segi peralatan sekolah seperti bangku, kerusi. Dan perjalanan pada pagi ini santai saja, tidak juga terlalu laju, tidak juga terlalu perlahan, dan syukur perjalanan ini tidak diganggu oleh lori-lori yang banyak. Kalau ada lori yang banyak mungkin akan melambatkan perjalanan ke destinasi di Telupit, iaitu lebih kurang 4 hingga 5 jam perjalanan ya. 226.9 km dari Kota Kinabalu untuk sampai ke destinasi di Telupit ini. Dan Telupit merupakan satu daerah ya di Sabah, salah satu daerah di Sabah, dan sangat berdekatan dengan daerah Tongot ya. Dan sekarang ini kita sudah pun hampir ke Temparuli ya. Di Temparuli ini kita sengaja jalan di bawah ini untuk melihat sendiri jalan raya yang hebat yang dibina pada masa British lagi. Di sebelah atas itu, sebelah kanan, inilah jembatan Temparuli yang famous, dan di bawah yang Knowledge Mitch selalu inilah jalan raya legenda yang dibina pada zaman British lagi. Dan jalan raya ini sangat tahan. Beberapa banjir besar masih lagi teguh jembatan ini ya. Dan di sinilah sejarah Selungkoi. Jika anda ingin tahu siapa itu Selungkoi, boleh google lah, satu legenda. Menarik cerita tersebut ya. Dan kita teruskan perjalanan selepas orang bilang limpas Temparuli, kita terus akan menuju ke Pekanbaru ya.
Dari KK ke Pekanbaru lebih kurang 1,5 jam lah kalau santai drive. Kalau laju mungkin tiada traffic light bagus, traffic bagus, maybe dalam 1 jam boleh sampai. Dan seperjalanan Nalutchmich ke Pekanbaru untuk bertemu dengan tim-tim yang lain, rakan-rakan yang lain, ada juga pembaikan jalan seperti yang kita nampak di video inilah. Jadi bagi sesiapa yang ingin naik ke Pekanbaru, berhati-hati kerana jalan ini belum lagi elok, masih banyak yang rosak untuk mereka perbaiki, upgrade lah ya. Jadi cuaca yang bagus walaupun ada mendung sedikit, tapi tidaklah hujan pada masa ini, dan jalan yang clear untuk sampai ke Pekanbaru. Dan Pekanbaru ini sangat terkenal dengan pemandangan Mount Kinabalu. Dan di situ ada satu platform, Anda boleh ambil gambar, ataupun ada juga tukang gambar di sana. Dia kalau tidak silap dia charge RM10, RM10 satu keping lah. Dalam 10 minit boleh siap. Tapi kalau ada anda ada gambar ataupun kamera ataupun handphone yang bagus, boleh juga ambil gambar sendirilah. Dan di sana ada banyak jualan community lah. Ada sayur, ada kacang dan sebagainya. Cenderamata pun ada. Craft tangan lah ya, craft tangan yang diperbuat dari pelbagai, ada yang diperbuat dari bambu dan sebagainya, ada manik-manik dan sebagainya lah. Dan seperjalanan kita ataupun Nalutchmich ataupun rombongan ini ke Telupit memang mantap lah. Tiada ada difficulties yang kita alami lah. Smooth ya, smooth. Jadi lebih kurang dalam 30 orang. Dalam rombongan ini 30 orang, dan beberapa buah kereta untuk mengangkat meja-meja dan kursi untuk disampaikan kepada sekolah SK Ulu Ansuan. Ya, memang di Ulu mau naik ferry lagi untuk sampai di situlah. Dan kita pun sudah sampai di Pekanbaru ya. Dan Pekanbaru ini merupakan unik sedikit di mana administratifnya terletak di pejabat daerah Kota Belud, tetapi untuk pengundian adun dia adalah terletak di Adun Kilu. Unik sekitar. Jadi tim-tim yang lain pun sudah sampai menunggu Nalutchmich untuk kita mengambil gambar kenang-kenangan. Di depan sana nun besarnya Mount Kinabalu terang. Memang cantik. Dan di sinilah tempat bus boleh parking di sini dan turun sebentar untuk mengambil gambar Mount Kinabalu di belakang backdrop of Mount Kinabalu. Jadi tim ataupun pasukan ataupun geng-geng sudah di depan sana tuh sedia untuk mengambil gambar. Ini dia, bravo to them. Mereka sangat excited untuk experience, explore and enjoy Telupit nanti ya. Ini dia tim Lembaga Pelancongan Sabah yang diketuai oleh Mr. Roni, Timbalan Presiden MBJ. Dan inilah dia, wow, strongman. Mantap semuanya tersenyum, gembira, tapi mungkin ada lapar sedikit, tapi tidak apa, beberapa menit lagi akan sampai ke Ranau. Kita teruskan perjalanan untuk sampai ke Kundasang sebelum sampai ke Pekan Ranau untuk kita breakfast sebelum meneruskan perjalanan ke Telupit ya. Seperti yang Nalutchmich katakan tadi, road is very clear, less traffic, dan perjalanan yang lancar dan mantap. Dalam bahasa Sanskrit, Kensai Lapatu Itak Cingkai Pangkil dan traffic light Bokam Ikaina. Itu dia bahasa Sanskrit. Saya pun tidak paham apa maksudnya, tapi dia otomatis keluar bila bercakap tentang bahasa Sanskrit. Jadi itu dia. Di depan ini kalau tidak silap Mr. Roni, yang hijau itu adalah cam waterproof lah, atau silap ditutup, menutupi bangku atau meja yang diangkat untuk diserahkan sumbangan kepada sekolah SK Ulu Ansuan Telupit, di mana saya difahamkan ataupun Nalutchmich difahamkan mereka sangat memerlukan bangku-bangku ini. Dan anda kena tengok video ini sampai habis, kerana di penghujung video ini ada Nalutchmich ambil video bagaimanakah dive-nya keadaan sekolah tersebut. Kursi yang patah, meja yang agak rapuh. Sangat sedih ya. Bila Nalutchmich melihat sangat sedih, sebab dahulu bila Nalutchmich terjah 1 lebih kurang begitu juga.
bangku dan kursi, sampai kami sendiri pun lantak dengan paku dulu, budak-budak dulu sekolah, murid sekolah dulu. Dan selepas Nalus Mitch lebih kurang sudah berumur 50 tahun, nampak juga begitu keadaan, sangat sedih ya, sangat sedih. Jadi diharapkan ada satu pemerkasaan sekolah-sekolah dive di luar bandar lah ya. Dan kita telah pun sampai ke Pekan Kundasang. Pekan Kundasang ini sangat terkenal lah dengan sayur-sayuran dan juga gateway to Masilau ya. Gateway to Masilau. Masilau seperti yang kita tahu merupakan tempat yang sangat terkenal dengan pelancongan, homestay, guest house, kesejukannya, keindahannya. Jadi siapa yang belum pernah sampai Masilau, jangan kasih lama, datanglah di Kundasang ini ya. Dan kita teruskan perjalanan. Selepas Kundasang ini kita akan sampai ke Pekan Ranau ya. Dan di sebelah kanan Nalus Mitch, di sinilah mereka menjajah ataupun menjual produk-produk tempatan, sayur, bibit-bibit bunga, dan banyak lagi lah ya. Dan Kundasang ini 3-4 tahun lalu merupakan telah ada satu aktiviti mereka jalankan untuk memastikan Kundasang ini bersih dan indah. Satu program yang dijalankan oleh Majlis Tindakan Pelancongan Ranau lah ya. Dan amat berjaya, dan telah diduplikat model tersebut di Sempurna juga sangat berjaya. Oleh itu diharapkan di setiap daerah ini adalah satu program bersih dan indah agar memastikan 27 daerah di Sabah ini bersih dan indah. Tetapi ya bukan senang kerana mindset community berbeza-beza. Kesedaran itu amat penting lah. Dan kita telah pun sampai di Pekan Ranau. Ini dah Pekan Ranau. Dulu Nalus Mitch kecil-kecil selalu datang sini ya, sebab di sini ada juga kita menanam padi dahulu. Dan di sinilah Hakka Food Center, memang sedap. Berbagai-bagai jenis makanan yang ada ya. Keunikan di Sabah ini memang hebat lah ya. One Malaysia, truly one Malaysia. Ini dia rombongan-rombongan yang datang bersama Nalus Mitch. Semuanya happy belaka. Ini dia jejaka yang orang kuat-kuat semua. Dexter di situ ya, Adrian, Wong Chisun, Albi ya, Samson. Dan selepas ini kita akan mendengar apa komen tentang James Tan ya, James Tan. Kita akan dengar apakah komen beliau. Silap, belum mulai pula komen beliau. Teruskan, ini Samson, dia Samson anak ketiga. Dia memang kuat pakan. Itu dia Albi ya, Awi. Dia dikenal juga dengan Awi. Wong Chisun ataupun yang bersaudara dengan Wong Fei Hung ya, itu dia Adrian ataupun adalah nama Cina dia Atlian ya. Ini dia Dexter. Memang orang-orang hebat. Jom kita dengar. Sekarang berada di Food Court Hakka Ranau, di mana pada masa ini ada 30 rombongan budak-budak sekolah dari SM Manggaris ya. Mereka adalah terdiri daripada budak-budak tingkatan 5, tingkatan 4 yang akan melawat Telupit ya. Bersama saya sekarang adalah pengawas mereka, James Dungil ya. Ini adalah pengawas mereka tingkatan 5 biru ya, tingkatan 5 biru yang baru saja menamatkan SPM pada tahun ini dan mungkin akan mengulang lagi untuk SPM tahun depan. Ya, ini dia ya. Jadi kita ucapkan tahniah lah. Ya, selepas bersarapan di Hakka Food Center di Ranau, Pekan Ranau itu, kita teruskan perjalanan ke Telupit, tetapi kita akan singgah di Taview. Taview ini merupakan salah satu kawasan yang diselenggara ataupun diuruskan dalam kawasan Forest Department lah. Ya, di situ Taview ini dahulu memang famous dengan satu minuman mineral yang keluar sendiri daripada bawah tanah, tapi mereka ataupun forestry telah upgrade tempat tersebut. Ini dia Taview Spring
RNR, Heart of Borneo, Sabah, Malaysia, di mana di-upgrade untuk keselesaan pelawat. Dan di sini tandasnya memang hebat seperti yang Daniel Roman katakan, Asian Standard ya. Dan di sinilah kita boleh mengambil air yang sangat bagus untuk kesehatan. Itu yang mereka pengguna-pengguna yang pernah meminum seperti juga Nalus Beach meminum air ini memang hebatlah. Jadi ada memang sedap air dia dan sangat bersih, boleh minum straight from the pipe. Ini dia Roni, Sarah dan Aziz di situ. Santai, ada juga kemudahan seperti ini, platform, tandas yang cantik. Memang hebatlah. Memang thank you bravo, thank you. Dan ini merupakan pelancong dari Hong Kong Dan inilah grup ya, Iris pernah di sana. Dan inilah grup-grup yang setelah mengisi perut meminum air mukjizat. Bukan mukjizat, minum air yang sehat di sini ya, air mineral. Dan inilah grup 30 orang semuanya. Dan sebelum itu kita akan menemu Rama, Gundahing Albi dan juga James Tan dan juga Daniel. Jom kita lihat apakah pendapat ataupun pandangan Gundahing Albi tentang tempat ini. Mari kita dengar. Jadi apakah pendapat saudara tentang kawasan Tabiu ini? Pendapat saya dia sangat bagus kepada pengguna jalan raya yang berjalan jauh, sebab kita boleh rehat lah. Dan di samping itu kita ada air yang sangat berkhasiat. Adakah air ini mempunyai mineral yang bagus? Pada pendapat saya iya. Bila saya minum dia lebih sedap berbanding spritzer. Betul. Bagaimana pula dengan saudara? Adakah tempat ini telah di-upgrade dengan sesuai? Ini bukan saja sesuai tapi sangat baik. Inilah RNR ASEAN Standard. Kalau pergi tandas kita perlu membuang masalah kecil, masalah besar. Inilah terbaik. Anda berasal dari mana? Saya berasal dari Penampang dan Papar. Ya. Bagaimana pula dengan pendapat saudara tentang keadaan di sini? Bagaimana pendapat Anda? Pendapat apa ya? Ya, kawasan ini bagaimana? Ya. It's amazing. They said ada air ajaib dan memang ajaib. Memang ajaib, Kau tengok dia punya bukti. See? Instant kan? Go for it, man. Thank you very much. 100%. Thank you very much. Bukan ada bayar tuh. Actually, I don't do this for free, you know. What? Ya, itu dia tadi temu ramah daripada James Tan, Daniel dan Albi. Kita singgah pula di Desa Garden Homestay ini, di mana di sini kita dijemput oleh Persatuan Pelancongan Telupit. Terima kasih kepada Presiden Persatuan Pelancongan Telupit kerana telah memanggil atau mengundang kami di sini untuk santai sambil menjamu juada Hari Raya Kui Mui, ada mi, dan juga sambil memperkenalkan tempat ini kepada kami, kepada Nalus Mitch dan rakan-rakan, di mana di sini juga tempat bagi sesiapa yang ingin ke Telupit tetapi terlalu penat untuk meneruskan perjalanan. Bolehlah santai di sini, relax dulu. Ada swimming pool, ada 4 kira macam chalet lah, dan boleh memuatkan dalam 15 orang dalam satu masa. Ya, ini dia Arnab. Ini Arnab memang sihat cukup makan lah. Itu dia Wong Chisun ataupun yang bersaudara dengan Wong Fei Hung. Ya, Wong Fei Hung, Shirley Teo di sana, Lydia, Jessica, Sarah, ya, Nina pernah di sana juga. Dan ini dia Presiden Persatuan Pelancongan Telupit, Mr. Pinus. Terima kasih kerana menjemput rombongan kami untuk menjamu selera di sini juada Hari Raya, dan juga melihat apakah potensi-potensi ataupun aktiviti yang boleh dilakukan di sini bila kita tinggal di sini. Ada swimming pool untuk kanak-kanak ataupun keluarga yang ada anak-anak kecil, anak-anak besar pun boleh juga lah. Datang di sini mungkin tidur satu malam, rehat dulu sebelum meneruskan perjalanan. Kesandakan mungkin terlalu jauh, penat, boleh juga santai di sini, tidur dulu. Next day baru bolehlah teruskan perjalanan. Ya, itu dia memberi sedikit penerangan. Dan di situ Andy ya, Andy yang pakai baju hijau tu memang mantap lah.
Dan inilah dia kita. Oh, peserta paling muda Iris Catherine. Seletio dari belakang, Adrian di sana. Daniel Roman ada di sana, Ronnie ya, Wong Chisun, Rinto benar di sana, Dexter, Kai benar di sana. Semuanya ada, semuanya awesome team. Jadi kita akan turun di bawah untuk melihat apakah yang ada di bawah sana selain daripada swimming pool, dan ada juga kolam di bawah di sana untuk kita memancing ikan dan ditimbang dan bolehlah membayar ikan tersebut selepas ditimbang dengan harga yang berpatutan dan dipanggang. Itu dia James Tan Dungil, cara jalanan YB ya, cara jalanan YB, tangan di belakang. Dan tetapi baru sahaja berjalan sudah sakit pinggang. Jadi kita tidak faham apakah sakit pinggang dan sedang exercise. Inilah keunikan James Tan Dungil sangat unik. Lepas itu dia sakit lagi punggung, mungkin dua-dua tangan di poket. Ini dia. Dia merupakan ketua cheerleader. Cheerleader bila ada pasukan MBJ bermain bola, dia merupakan ketua cheerleader. Dan baju merah ini adalah nama dia DJ ya, DJ. Dia bukan DJ music tapi dia Daniel Jones. Dan sangat cantik tempat ini, banyak tanam-tanaman, mungkin boleh diintegrate dengan agrotourism. Ada juga pokok jambu, pokok mangga ya, dan juga pokok kelapa. Sangat sesuai lah untuk santai. Ini ada Selitio mengambil gambar. Ini Daniel Roman sana. Dan di bawah itu seperti yang Dalu Cumis katakan tadi adalah kolam ikan yang boleh kita memancing di sana. Dan perjalanan ke bawah ini selesa juga. Telah ada satu jalanan yang bagus lah. Kita tengok tidak juga terlicin lah. Dan di sebelah kanan ini, di sinilah ada juga dia piara ini arnab, kandang arnab. Jadi sangat seronok perjalanan MBJ punya grup ini, di mana bukan saja kita dapat melihat menjamu selera Juada Hari Raya, tapi juga melihat keunikan tempat-tempat di luar bandar ini yang mungkin ada yang pertama kali experience ataupun experience and enjoy tempat tersebut. Jadi seperti yang Nalus Mis katakan tadi, di sekeliling tempat ini ditanam dengan ada pokok-pokok buah-buahan tapi belum berbuah lah ya. Dan di depan ini ada tempat pondok-pondok untuk santai, mungkin menunggu pancing dimakan ikan. Dan itu dia Samson ya, anak ketiga yaitu Samson. Azi sedang mengambil gambar ataupun mungkin memeriksa WhatsApp. Ada juga gajah di sini. Dan inilah kolam dia, simple tapi mungkin banyak ikan kelapia nih yang boleh dipancing dan dijadikan pusas bila tinggal di sini. Dexter di situ. Dan inilah tempat tinggal accommodation dia, chalet. So very simple, tapi memadailah kalau tempat seperti ini di luar bandar ya. Harga pun yang berpatutan, sangat selesa untuk keluarga. Untuk couple mungkin sangat selesa lah. Itu dia Iris Catherine, peserta paling muda. Sedang dia mau coba-coba ini ayunan lah kan, tahan ke tidak. Dan ada 4 tempat chalet di sini, dan sangat sesuai lah bagi Nalus Beach, memadai untuk kita experience lifestyle at the rural area, terutamanya di kampung kawasan Taviu ini. Selepas kenyang di perut, terima kasih kepada tuan rumah, terima kasih kepada Persatuan Pelancongan Telupid. Kita teruskan pula perjalanan ke Ironi Garden di Telupid ini ya. Nalus Beach pun belum pernah sampai di Ironi Garden ini, tapi mereka menyatakan bahawa sungai ini, Dexter telah memberitahu Nalus Beach bahawa sungainya sangat cantik. Ada juga nampak di Facebook, di YouTube, tapi ini merupakan kali pertama Nalus Beach datang ke Ironi Garden ini yang dimiliki oleh Cikgu Anthony ya. Jadi sesiapa yang melihat video ini dan ingin ke Ironi Garden ini, Nalus Beach ada memberikan nombor telefon pemilik tempat ini, iaitu Cikgu Anthony, untuk kamu buat tempahan ataupun booking atau memberitahu lebih awal jika anda ingin
datang ke Ironi Garden ini. Jalan yang agak bagus, aspal melulu, aspal melulu Tapi yang Knowledge Meets difahamkan daripada Telupit ke Sandakan itu yang memang teruk, banyak lubang, banyak kenderaan yang pecah tayar dan sebagainya lah. Kerana bila hujan, lubang-lubang itu tidak dapat dilihat dan disitulah kereta-kereta akan terperangkap. Tapi sebelum itu, sebelum ke Ironi Garden, kita singgah dulu di Tuati Dead March Memorial, dan disinilah sejarah Dead March anda akan tahu daripada permulaan sehingga akhir. Dan Tuati ini merupakan salah satu lokal yang memainkan peranan untuk menyelamatkan tahanan perang yang dipaksa marching daripada Sandakan ke Ranau oleh tentera Jepun. Dan 6 pilar, kalau kita nampak tadi 6 pilar, dia besar-besar macam tiang 6 itu merupakan simbol untuk menunjukkan cuma 6 orang prisoner of war yang terselamat daripada kekejaman Jepun pada masa itu. Dan di sini bukan saja satu nilai heritage tetapi juga education tourism yang harus diketahui oleh semua lapisan masyarakat di Sabah ini. Apakah itu Dead March ya? Memang jika anda membaca dan embrace this kind of history, ada satu kesedihan, ada satu kepiluan, ada satu kekejaman yang kita akan rasai bagaimana prisoner of war dahulu dipaksa untuk march daripada kawasan tahanan perang di Sandakan sehinggalah ke Ranau. Ya, memang sengsara lah. Jadi jika anda ingin mengetahui lagi dalam, datanglah di Tuati galeri ini. Ambil gambar dahulu. Ya, ini dia grup. Dan kalau kita nampak di depan itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tiang yang besar. Actually batu disusun itu merupakan to symbolize cuma ada 6 orang yang terselamat daripada 2,000 lebih yang dipaksa march dari Sandakan ke Ranau. Ada 6 orang saja yang terselamat. Tetapi walau bagaimanapun, yang menyelamatkan dan yang terselamat itu pun sudah mendahului kita, sudah tidak ada, semuanya sudah meninggal dunia. Dan kita teruskan perjalanan ke Telupit. Ya, kita sebenarnya ke Telupit pula. Sebenarnya Tuati ini pun sudah sampai di ini sudah melintasi lokasi dia, limpas sedikit Pekan Telupit. Dan kita teruskan perjalanan. Dipendekkan cerita, kita sudah sampai di Ironi Garden Wasai. Ini memang awesome lah tempatnya. Dia punya lokasi adalah satu jalan menuju ke Tongod, tapi tidak juga jauh daripada tempat yang kami akan tinggal, yaitu di Tawai, di Tawai Camp sana. Jadi ini adalah tanah persendirian, tetapi the beauty of this place is the clarity, is the freshness of the water yang mengalir di sungai tersebut. Dan apabila Knowledge Meets dan rakan-rakan mandi, wow, anda akan lihat sendiri kejernihan, visibility of the water. Memang hebatlah. Memang beruntung mendapat kawasan tempat ini. Dan Knowledge Meets syorkan agar sesiapa saja yang ada di Telupit harus melawat tempat ini, kerana tempat inilah yang akan memberikan anda satu kesegaran minda, kesegaran badan bila berendam di air yang bersih, air yang jernih. Dan juga jika anda membawa makanan kampung untuk makan di sini, memang sangat berselera. Ya, bayarannya pun sangatlah affordable. Jadi lawatlah tempat ini bila anda berada di Telupit, Ironi Garden ini, untuk kita support pelancongan luar bandar, pelancongan berasaskan community di Sabah ini. Ya, jadi untuk kita membantu mereka menjana pendapatan, to empower them. Ya, inilah dia. Ini dia tempat yang kita akan mandi nanti. Memang jernih air dia, jernih dan sejuk dan puas hatilah. Kita mandi di sini dalam 1 jam. Ironi Garden Telupit Sabah, 013-259-5632. Itulah nombor telefon dia. Dia punya pemilik bernama Anthony. Jadi booklah.
Itu dia, Aris Catherine sedang mandi. Dia lagi duluan terjun. Lepas itu barulah Nalo Smith terjun dengan Albi, dengan Mary, Daniel, Kai, dan juga James Tan. Ya, ini dia sangat jernih. Lihatlah air yang jernih, bersih. Awesome. Sangat awesome. A must visit in Telupit lah. Ya, itu dia Aris Catherine. Happy dia. Peserta paling muda. Itu dia. Kalau anda tahu kaki siapa tuh, itu dia kaki Albi ya. Terjun lagi. Kalau budak-budak memang shock di sini ya. Tapi make sure pandai berenang lah. LC di sana. Danny Roman sedang memperkenalkan tempat ini. Boleh terjun dia bilang. Oke. Dan itu dia Kai. Malu-malu lagi si Kai. Dan ini saya bilang, Kai, kau menyelam pas kau lambai-lambai ya. Tapi bila saya menyelam, dia lambai-lambai saya pula. Aduh, miscommunication nak Kai. Tengok si Kai. Baru ini yang betulnya lah. Bila dia menyelam, Nalo Smith ambil video memang terang. Memang awesome. Ini dia James Tan. James Tan Dungil. Ini dia James Tan Dungil. Kalau kita tengok, hebat dia perkenalkan tempat ini. Memang jernih dia bilang. Jadi kita tengok bila dia menyelam underwater, memang clear. Hebat awesome. You need to come to this place. If one day all of you, ada siapa saja yang melihat video ini yang tidak tahu tempat menarik di Telicin yang tidak tahu tempat menarik di Telupit, inilah Ironi Garden. Lihatlah, awesome memang jernih tengok, ini adalah spesies duyung memang cantik memang clear tengok awesome. Dan next diver Daniel Roman next diver Daniel Roman. Memang sepanjang Nalo Smith membuat liputan ataupun video-video pelancongan luar bandar, ini merupakan yang the best, sungai yang the best lah, sungai yang jernih dan memang 5 star lah. Ini dia Mary. Mary dengan tenang berenang. Itu dia Mary. Memang mereka enjoy lah. Nalo Smith sendiri enjoy. Rakan-rakan 30 strong team of NBJ pun semua happy. Ini Nalo Smith lah. Aduh, macam lama tidak menyelam dalam air. Papa pun di bawah sedikit ada kuat sedikit arus dia. Dan kita lihat grup Nalo Smith actually minta orang supaya santai berenang, tapi ada kawan kita si Albi, dia turbo Aquaman. Aquaman, kita tengok dia memotong dekat belanggar sama Mir ya. Hebat. Itu dia. Memang jernih, apalagi kalau ada matahari masanya, matahari terik. Nah, cahaya matahari itu bila dia menembusi sampai ke dasar sungai memang cantik lah. Mary dengan memainkan kakinya untuk supaya tidak krem mungkin. Ya, sekali lagi kita lihat. Kita tengok. Ramai-ramai mereka berenang, tapi si Kai bola blocking memang fun masa ni. Syok lah. Jadi dengan keadaan sungai bersih, experience seperti ini, memang bila anda merasa penat berendam dalam setengah jam, memang hilang penat. Tapi saya heran juga James bila dia menyelam natural ya. So ini dia. Kau tengok Mary bersilat-silat di sana. Macam Kai punya muka pun tenang saja. Fotogenik dalam air. Begitu juga dengan James. Dia ni lambai-lambai ya. Jadi beginilah di Ironi Garden. Ya, kecantikannya, clarity of the water memang awesome lah. Sangat awesome. Ya, tidak menyesal datang sini. Jadi Telupit
something for you to put in your bucket list bila melawat daerah-daerah, terutamanya Telupit ini. Ini banyak lagi. Ada satu yang kita tidak dapat singgah di grazing area yang banyak payau, itu pun tidak sempat singgah oleh kerana kekangan masa, ya. Dan mari kita dengar, kita interview apa kata mereka tentang tempat ini. Jom kita dengar. Galau ya. Terbaik. Mantap. Bagaimana dengan Ronaldo? Terbaik, sangat terbaik. Apa yang terbaik ya? Dia punya sungai, dia punya perjalanan ke sini pun sangat menarik. Oh, mantap, Bang. Ya, dan saya. Oh, mantap, terbaik, air yang sangat jernih, bersih dan amazing. Bagaimana pula dengan sungai dia sangat clear, crystal clear. Susah kamu cari begini. Bagaimana dengan Kai? Alright, sungai jernih dan dalam untuk aktiviti berenang. Sesuai ya? Sesuai ya. Bagaimana pula dengan honeymoon couple? Biar saya pandai berenang, saya selam sajalah. Tinggal lain. Lain ya. Jangan. Ya, kita sambung lagi. Kita melihat Albi di sana coba-coba untuk mengambil video dalam air dengan caranya tersendiri. Kita tengok keadaan air ataupun memang amazing. Memang susah untuk susah untuk Neluch Mitch explain dengan words lah. You need to come here and experience it for yourself, dan anda akan say wow. Dan selepas berada di Irunji Garden itu, kita sampai di Tawai Rainforest Camp, di mana di sinilah kita akan bermalam. Ya, tempat kami tidur dan juga barbecue di sini. Memang sejuk tempat ini dan sangat selesa lah, ya. Tetapi di Tawai ini juga ada tempat riadah di bawah sana, tempat mandi lah. Ada beberapa kolam yang dibuat oleh Forestry Department untuk menakungkan air ini, ya. Air ini actually datang dari sumber air ini datang daripada bukit. Tidak ada lagi kampung-kampung di Ulu ini. Sebab itulah dia sangat bersih, jernih, dan bagi Neluch Mitch mungkin selamat untuk diminum lah terus. Jadi inilah tempat riadah, di mana tempat hotspot bagi kegiatan hujung minggu. Manakala di hari pagi 15 hari bulan ini, inilah aktiviti yang telah dirancang oleh MPJ sejajar dengan objektif Forestry Department untuk penghijauan Malaysia, kempen penanaman 100 juta pokok daripada 2021 hingga 2025. Dan setakat ini Neluch Mitch difahamkan sudah ada 40 juta, ya, di pokok ditanam untuk peringkat negeri Sabah. Jadi terima kasih kepada DFO Tuan Haji Awang dan juga Tuan Jurimin yang merupakan ketua wilayah, dan terima kasih juga kepada Persatuan Pelancongan Telupit yang bekerjasama dengan Lembaga Perlindungan Sabah. Ada sedikit ucapan yang ringkas untuk kita sebelum kita memulakan penanaman pokok. Dalam lebih kurang 30 pokok ditanam pada masa ini, ya, yaitu pokok kapur dan pokok ubah, ya, itu yang bibit pokok yang telah diberikan kepada rombongan MPJ ini. Terima kasih sekali lagi kepada DFO, District Forest Officer Tuan Haji Awang. Ini dia Tuan Haji Awang yang bertanggungjawab, ya, bertanggungjawab untuk administer Jabatan Perhutanan di Telupit ini. Tapi ada satu DFO dulu, Muhammad, memang kawan rapat Neluch Mitch, di mana beliau merupakan pro tourism, dan beliau merupakan yang telah bertungkus lumus membangunkan Tawai Rainforest Camp ini, ya. Jadi terima kasih sekali lagi kepada MPJ, kepada Forestry Department kerana menerima kami untuk menjalankan aktiviti penanaman pokok. Itu dia satu pokok, mungkin ini pokok kapur yang bakal ditanam nanti. Dan apa yang Neluch Mitch perhatikan, semua rombongan MPJ ini sangat gembira. Maybe ada yang first time nanam pokok,
Dan it's a good gesture untuk planet Earth lah ya, supaya dengan adanya usaha penanaman pokok ini kita akan dapat memastikan moving forward Sabah mempunyai hutan yang besar, yaitu target kalau tidak silap 30% total protected area by 2025. Dan dengan adanya usaha seperti ini di setiap kampung mungkin perlu diperkenalkan, bolehlah generasi muda, even generasi Sabah yang belum lahir, dapat menikmati suasana hutan yang berkualiti, yang ada mungkin pada masa itu kita sudah tidak ada, tetapi kita tinggalkan legacy kepada mereka, kepada generasi muda untuk menikmati apa yang kita telah sumbangkan pada masa ini. So thank you to all MBJ staff pula, thank you to all MBJ team, lembaga pelancongan, staff, kerana turut serta dalam penanaman pokok ini. Satu aktiviti yang awesome lah. Dexter di situ, ya, di situ Pinus, Ernie juga di sini menanam, ya, bravo Ernie, dan lain-lain kawan kita lah, ya, yang ada di depan sana, di tepi, di tengah, di belakang ni pun juga ada pokok yang ditanam lah. Jadi again, this is our first activity pada 15 hari bulan penanaman pokok, yaitu ini dah peserta paling muda Aris Catherine. Bagus juga di expose, kasih expose ni budak-budak dari kecil supaya mereka memahami, menghargai hutan, mencintai alam sekitar, kan? Ya, ini dia Muril di situ dengan Flo juga menanam pokok. Ya, itu dia. Lydia di situ. Ini adalah Charles. Ya, ini Charles. Ya, sedang menanam pokok. Ya, kena buka dulu plastik itu, ya, sebelum kita masukkan benih pokok ini ke dalam lubang dan ditutup, dan perlu disiram lah. Ya, menurut pegawai forestry, untuk pokok ini matang mengambil masa dalam 30 tahun. Ya, Nalus Beach rasa jika ini sudah matang untuk ditebang pada masa itu, mungkin Nalus Beach dan mungkin semua yang ada di sini ketika dipanjangkan umur dapat melihat pokok yang ditanam ini membesar. Ya, walau apapun kita cuma do our best to our planet Earth agar ia dapat dinikmati oleh generasi akan datang yang masih menghuni bumi ini. Itu dia LV, ya. Kemas, rapi dan hati-hati, ya. Bravo, tahniah. Selepas penanaman pokok ini, kita meneruskan perjalanan pula ke SK Ulu Ansuan, di mana tempat ini merupakan salah satu sekolah kategori 1 kalau tidak silap luar bandar. Sebenarnya rombongan ini akan menaiki feri menyeberangi Sungai Labuk, tetapi disebabkan Sungai Labuk telah banjir melebihi 4 meter, jadi seluruhnya risiko yang tinggi untuk menaiki feri jika air sudah mencecah 4 meter lebih. Jadi kita gunakan jembatan gantung yang melebihi 100 meter panjangnya. Kita telah mengangkat kerusi dan juga bangku. Kerusi bangku sama sih, kan? Aduh, kita telah mengangkat meja dan kerusi untuk diserahkan kepada SK Ulu Ansuat, ya. Dan pelajar di tempat tersebut lebih kurang 100 lebih. Ada guru besar, tapi yang sedihnya guru besar dia terpaksa, dengan kita pun heran kenapa tidak ada quarters yang telah dibina. Menurut cerita Cikgu Olivia, sekolah tersebut untuk quarters guru mereka keluarkan duit sendiri untuk membina quarters tersebut. Dan juga guru besar pula terpaksa tinggal di store sekolah. Dan kita lihat bagaimana pengorbanan guru-guru ini untuk mendidik murid-murid luar bandar ini sangatlah beyond words. Komitmen cikgu-cikgu ini, dedikasi mereka untuk memberikan sumbangan
menggalap tanggungjawab sebagai seorang guru untuk mendidik murid-murid di luar bandar. Dan kita telah pun sampai di sebelah jembatan ini. Kita turunkan kerusi, meja untuk kita, dusun bilang logot-logot angkat. Tapi cabarannya adalah suatu dalam 20 meter panjang. Di tengah-tengah jembatan itu ada kerosakan sedikit dan sangat berbahayalah, di mana penduduk kampung mengatakan dulu ada banjir besar bulan 12 dan ada satu satu tandan bambu tersangkut di sini dan hampir memutuskan jembatan ini, tapi tidak juga putuslah, tapi ada kerosakan di tengah-tengah itu. Dan apabila Nalus Beach coba untuk meniti jembatan ini, ada kita punya kawan di situ. Anak-anak dia actually dengan adanya kerosakan di tengah itu dia tidak berani ilam nyebrang lah. Jadi diorang balik. Jadi bagus juga lah. Kan mungkin ada satu rasa takut bagi budak-budak ini untuk seberang, ya. Dan kita lihatlah Sungai Labuk ini. Sungai Labuk ini dia lebih kurang macam Sungai Kinabatangan, lebar, dalam lagi, dan panjang jembatan ini. Kalau Nalus sudah silap lebih dari 100 meter lah. Ya, dan saya difahamkan ataupun Nalus difahamkan Sungai Labuk ini akan berakhir, muara dia terletak di Beluran. Jika Anda datang ke daerah Beluran, Anda akan bertandang. Jika Anda bertandang ke kedai Sedco, seluas-luas mata memandang muara itu. Disitulah Sungai Labuk ini berakhir, ya. Dan dia memang banjir dan tinggi lebih kurang 4 meter lebih. Sangat luas. Adakah ini sesuai untuk rafting? Mungkin kalau ada buaya bahaya juga. Dan seluas-luas mata memandang, nun jauh di sana sangat panjang. Tetapi ini merupakan salah satu highway untuk community dulu untuk ke Beluran. Even sekarang pun mereka menaiki boat. No traffic light pula, no traffic jam, balik traffic light. Dan di situ jembatan yang di sebelah itu memang sudah rosak, tapi mereka masih gunakan untuk salurkan ataupun orang tarik ini pipe kerajaan, bekalan air bersih di kawasan ini. Dan memang luas, sangat luas, besar sungai ini. Bayangkan dia banjir sampai paras air itu sampai di jembatan ini, sangat besar lah. Jadi inilah yang Nalus Beach. Sebelum mereka melintasi, Nalus Beach ada mendahului mereka untuk memeriksa lah di kawasan tengah ini. Actually ada kerosakan sedikit, tapi perlu diperbaiki untuk keselamatan lah. Jadi kita tengok di sini dia punya penghadang nggak tuh? Yang ada putih-putih itu sudah terlepas daripada besi itulah. Boleh juga dilalui, tapi kena hati-hatilah. Orang bilang kalau jatuh di bawah juga, tapi melihat sungai tersebut, kembang bulu juga. Jadi kena slow jalan lah. Jadi kita kena assess dulu agar keselamatan dapat diutamakan lah. Dan selepas melihat jembatan ini agak selamat untuk dilalui, jadi bermulalah mereka ataupun kami mengangkat kerusi dan meja untuk disampaikan kepada pengetua sekolah SK Ulu Answat ini. Itu dia Albi dengan tenang. Ini memang dusun dengan tenang tanpa memegang, ada juga pegang lah, tapi 1 kali saja, 2 kali. Tapi bagi yang tidak biasa mungkin terketar-ketar juga. Tapi kalau sudah biasa, yang sudah biasa di kampung ikut jembatan gantung, mungkin ada lagi yang teruk dari ini, memang agak keinggerit lah. Keinggerit dia bilang dusun macam bikin takut kan. Jadi beginilah sesuatu pengalaman yang sangat awesome bagi Nalus Beach, dan bagi sesiapa yang pertama kali experience benda seperti ini, mungkin tidak akan dilupakan sampai tua. Jadi thank you sekali lagi kepada MBJ, Lembaga Pelanggan Sabah, karena membuat program seperti ini. Orang bilang shared prosperity, ya, kita kongsikan
kesenangan itu dengan orang-orang ataupun penduduk ataupun murid luar bandar yang tidak dapat menikmati apa yang kita nikmati. Jadi bravo to MBJ, ya, bravo to MBJ lah. Majlis bersama jabatan, kita lihat memang agak teruk lah, memang teruk lah dan perlu diperbaiki karena di sini merupakan laluan bagi murid-murid sekolah, bukan saja penduduk kampung, tetapi murid-murid sekolah. Jika ada orang yang sakit, di sinilah mereka angkat orang-orang sakit itu untuk dibawa ke hospital. Jadi betapa parahnya. Bayangkan kalau mengangkat orang sakit waktu malam dengan keadaan seperti, dan memang perlu diperbaiki dalam kadar yang segera lah. Ya, harap pihak berwajib dapat memainkan peranan untuk membantu community ini. Ya, let's empower them to change their life. Ya, jadi bila kita sampai di hujung sebelah ini, jadi kita kumpulkan meja tersebut untuk menunggu lori yang untuk diangkat ke sekolah. Ya, ada 30 meja, 30 kursi, dan kita telah bergotong royong mengangkat. Dan terima kasih kepada 30 peserta program ini. Terdiri daripada kaki tangan Lembaga Pelancongan Sabah. You are awesome. You have something special in your heart, and we always appreciate and treasure your sacrifice, your commitment, your dedication. Thank you very much. Ya, thank you. Dan kita pada masa ini tengah menunggu lori. Ya, lori pun sudah sampai. Jadi sekali lagi kita bergabung tenaga untuk menaikkan semua meja dan kursi untuk diangkat ke sekolah lah. Jadi terima kasih juga kepada Guru Besar PIBG di SK Ulu Answat kerana telah mereka bertunggus-lumus untuk memasak, menyediakan makanan tengah hari untuk rombongan kami ini. Dan thank you very much, ya. God bless. Thank you very much. Dan perjalanan ke sekolah daripada tempat ini, yaitu di hujung jambatan ini, lebih kurang 2,5 km, dalam 15 minit lah perjalanan. Tapi kena perlahan-lahan jalan, sebab jalan pun tidak bagus, supaya untuk mengelakkan kejadian yang tidak diingini lah. Jadi ini dia Ronnie di situ, Wong Chisun dan Charles Chia sedang mengikat, ya, kursi-kursi agar ia tidak terjatuh lah dari lori ini apabila lori ini sudah mulai bergerak ke sekolah tersebut. Jadi bagi Knowledge Miss dan rakan-rakan masih lagi berada di bawah untuk menunggu transport untuk mengangkat, sebab kereta-kereta yang kami bawa dari KK tidak dapat menyeberangi dengan menggunakan feri. Jadi kami terpaksa meminta bantuan daripada Guru Besar Persatuan Pelancongan Telupit untuk menyediakan pengangkutan untuk kami naiklah sampai ke sekolah. Ya, itu dia. Setelah selesai diikat, lori pun bergerak perlahan-lahan untuk ke sekolah, dan kami pun menunggu giliran untuk diangkat. Itu dia. Ada juga belia-belia yang membantu. Terima kasih kepada komuniti kampung. Dan tempat ini merupakan potensi pelancongan education tourism. Knowledge Miss rasa sangat besar. Tetapi perlu ada satu proses dilakukan untuk memastikan komuniti di sini faham apakah itu pelancongan dan bagaimanakah memulakan aktiviti pelancongan itu. Lebih-lebih lagi menjurus kepada education tourism yang boleh dilaksanakan di sekolah. Ya, tapi kita akan bantu untuk perkasakan mereka, to empower them with the necessary knowledge, so that all the transferred knowledge itu mereka boleh aplikasikan untuk pelancongan dan sekaligus menjana pendapatan, enhance the social economy, untuk membantu kerajaan, dan juga mungkin untuk membantu ataupun support 17 Sustainable Development Goal, terutamanya no poverty. Ya, no poverty itu. Jadi ini dia perjalanan dalam masa 20 menit, 15-20 menit. Dan kita telah sampai di sekolah ini. Dan Knowledge Miss ada sedikit membuat virtual tour dengan Cikgu Olivia. Apakah infrastruktur ataupun facilities yang ada di sekolah ini, yang memang agak mengejutkan, di mana pada tahun 2022 ini masih lagi ada sekolah di Sabah yang berkeadaan seperti ini. Ya,
Jadi diharap pihak berwajib dapat upgrade sebaik-baik yang mungkin agar sekolah ini juga dapat menikmati kualiti yang sama seperti di Semenanjung lah. Ya, ini dia bilik guru besar. Ya, dan kalau kita tengok di sini adalah bilik darjah. Ya, bilik darjah. Ini dia bangku-bangku, meja-meja yang juga seperti meja Naluri Smith darjah 1 dulu. Bayangkan dulu Naluri Smith darjah 1 tahun 1980. Bayangkan. Rupa-rupanya masih ada keadaan meja seperti ini. Sekolah-sekolah seperti ini masih ada kualitinya seperti ini. Jadi ini sepatutnya tidak terjadilah, kan? Sekolah yang cantik, landscape yang cantik, tetapi facilities ataupun infra yang sangat memerlukan perhatian oleh pihak berwajib. Kebajikan guru-guru perlu dijaga, pengorbanan mereka perlu diingati, perlu di support lah. Ya, kita lihat bilik darjah seperti ini, ya, sangat memerlukan perhatian. Kursi yang sudah patah. Naluri Smith hampir menangis nampak keadaan seperti ini. Bagaimanakah jurang dengan sekolah-sekolah yang ada di Semenanjung lah. Kursi yang patah seperti ini haruslah diganti. Dan siapa saja syarikat-syarikat yang besar bolehlah membuat CSR kepada tempat ini. SK Ulu Answan, seperti kursi seperti ini yang sudah patah, sila paribulan jika duduk mungkin akan menyebabkan kecederaan, ya. Dan Naluri Smith difahamkan guru-guru juga akan membuat collection duit sendiri untuk memperbaiki meja, ya, sekolah. Dan itulah mereka amat berterima kasih apabila MBJ, Lembaga Pelancongan Sabah, menyumbangkan 30 meja, 30 kursi untuk sekolah tersebut. Agak mereka merasakan yang amat besar sumbangan ini karena keperluan itu amat mendesak lah. Dan ada juga kursi-kursi yang baru tetapi mungkin yang disumbangkan oleh Kementerian Pendidikan, tapi ini tidak mencukupi, ya, tidak mencukupi, perlu ditambah lagi lah, ya, perlu ditambah lagi. Dan apa yang menyedihkan adalah nun jauh di sana itu yang atapnya sudah rosak. Dulu ini adalah solar, tapi solar itu tidak di-maintain, tidak diselenggara, jadi sudah rosak. Jadi mereka jadikan sekolah tempat itu sebagai bilik co-curriculum. Dan gambar tadi yang di sebelah kiri itulah store yang dihuni oleh guru besar. Dia tinggal di store sekolah. Bayangkan guru besar tinggal di store sekolah. Dan kita telah difahamkan bahwa RS Katrina, kita telah difahamkan bahwa sudah ada peruntukan lah untuk membina sekolah baru, tapi kita tidak tahulah bila dilaksanakan. Harap-harap dipercepatkan lah. Ya, ini dia padang sekolah. Memang cantik tempat ini. Dan nun jauh di sana yang seperti ada satu baris macam rumah sewa tuh, yang warna putih, itu adalah kotes cegu. Yang cegu-cegu ini keluarkan duit sendiri untuk membina kotes ini. Bayangkan, keluarkan duit sendiri untuk membina kotes inilah untuk mereka tinggal. Bayangkan pengorbanan mereka, sacrifice yang telah mereka turunkan ataupun sumbangkan untuk memastikan anak-anak sekolah ini mendapat pendidikan yang sewajarnya untuk menjadi warga negara yang hebat, membantu kerajaan di masa depan. Inilah sekolah-sekolah, artinya sekolah-sekolah inilah murid-murid. Kita telah mengambil gambar bersama mereka, ya. Semoga pengorbanan guru ini akan dapat direalisasikan dengan kemajuan murid-murid ini mencapai cita-cita untuk apa saja cita-cita yang mereka impikan. Dan akhir sekali kita juga telah membuat sedikit gotong royong untuk meratakan batu-batuan yang telah disumbangkan oleh Persatuan Pelancongan Telupit, yang kita gotong royong untuk kita kasih rata dia lah.
serata dia agar ia dapat dilalui oleh kenderaan. Ya. Jadi terima kasih kepada MBJ sekali lagi. Terima kasih kepada Persatuan Pelancongan Telupit. Terima kasih kepada PIBG dan juga guru besar dan guru-guru di SK Ulu Ansuan ini. Dan ini dia guru besar dia. Dalam Malay Mapencen dia bilang berasal dari Inanam. Ya. Dan kita telah gotong royong untuk meretakan tempat ini. Pinus, Presiden Persatuan Pelancongan Telupit, ini Cegu, dan juga this is the strong team of Sabah Tourism Board. Ya, itu dia. Dan ini ya Floria, kita gotong royong, Mandy, Muriel, Daniel Jones di situ. Ya, Ronnie, Adrian, Azi, Albi, Farah pula, Sarah, Mary, Ernie, Daniel, semuanya a very strong commitment and dedication to make sure that this MBJ program to be carried out successfully. Ya, itu dia Samson, Shirley, ya. Dan thank you sekali lagi. This is awesome experience, awesome insight, awesome journey, awesome teamwork, and most of all, this gonna be a memory, an experience that worth to be treasured, ya, sampai tua lah. Kerana membantu orang-orang yang susah ini seperti sekolah ini, sangatlah memberikan satu kepuasan yang sukar untuk kita lupakan. Ya, oleh itu the journey daripada KK 14 hari bulan dan sehingga 15 hari bulan ini berakhir di sini. Kita sudah selesai dan thank you again MBJ, Sabah Tourism Board. Thank you again Persatuan Pelancongan Telupit, SK Ulu Ansuan, thank you very much. Ansuat pula Ansuan, dan juga thank you to all personnel of Sabah Tourism Board. Yeah, thank you to the management. Thank you to all that have supported this initiative. Yeah, the beauty of Sungai Labuk will become a witness of this initiative, and the Jambatan Gantung also witness bagaimana komitmen, walaupun ada bahaya sedikit, tetapi kesediaan untuk membantu itu sangat tinggi. Bravo MBJ. Ya, sekarang kita sedang berada di jambatan menuju ke Kampung Ansuan, di mana jambatan ini satu ketika dulu bulan 12 difahamkan banjir besar, dan di tengah-tengah ini ada kerosakan sedikit yang perlu diperbaiki untuk menjamin keselamatan penduduk kampung yang menggunakan jembatan ini untuk kegunaan harian. Dan di sana adalah rombongan, ya, rombongan dalam roman situ. Akhir sekali thank you to Sabah Tourism Board MBJ kerana anda telah melakukan yang terbaik, memang pun terbaik. Bravo. Terima kasih atas peluang ini untuk kami melihat dan mendengar keluhan dan melihat cabaran. Oleh itu, teruskan usaha ini. You have greatness in you. You are awesome. Stay beautiful all the time.